Tere! Minu nimi on Pihla ja ma olen 10-aastane. Minu idee ühe lausega on siis minu emotsioonidele reageeris aba. Ma teen seda sellepärast, et see võib aidata paljusid inimesi maailmas. Kas lihtsalt niimoodi, et nad kasutavad seda lõpuks või selleks, et nad saaksid oma emotsioone väljendada. Kellele seda on vaja? Seda on vaja inimestele nagu mina, kellele meeldib lihtsalt loomaks riietuda. Cosplayeritele, nad lihtsalt riietuvad lõpuks loomaks, nagu minagi, ja teatriinimesed. Neil on seda oma igapäevatöös vaja. Ja kõige olulisemalt muidugi inimesed, kellel on raskema emotsioone väljendada. Kuidas seda kasutada? Sa paned enda anduri käe peale ja see loeb su südame tukseid. Kui sa su süda tuksu kiiresti, hakkab su saba kiiremini ka liputama. Minu visioon oleks see, et 3-5 aasta pärast on minu saba tavaline asi tänava pildis. Ja see on muutunud eneseväljendamise viisiks. Mind saab aidata südame anduriga. Aitäh! Minu prototüüp töötab niimoodi, et on tehtud sinna veebileht ja siin on kaks valikut, kas happy või sad. Kui sa vajutad esimese ehk happy peale, siis see läheb niimoodi liputama, kiiresti. Aga kui sa valid sad, siis see läheb niimoodi aegelselt. Niimoodi näeb siis välja minu saba seesmine osa. Siin on siis mootor, siis see, mis kõike seda juhib ja patareid. Kitsuta nimi tuli siis Jaapanist. See koosneb põhimõtteliselt ainult kahest sõnast. Kitsune ja tail. Kitsune tähendab siis jaapani keeles rebast. Ja tail tähendab inglise keeles saba. Ja niimoodi tuligi saba nimi Kitsuta.